نحكيو على الأول أوفر كوفر ستيك دو لا جام إسانسيال اللي هما هذوما. Ce sont des sticks correcteurs, نجمو نستعملوهم كيما الفون دو تان et en correcteur. Donc, pour corriger les cernes, فما deux types de cernes. فما les cernes bleutées mauve, اللي هما مستزرقين عاتين على الفيولي نستعملو لهم ان كوريكتور ابريكو بيش عاتي شويه على الاورانج على خاطر اللون هذاك il neutralise la couleur المستزرقه اللي عاتي على الفيولي par contre فما دي سيرن كيما هذوما اللي هما مارون دونك لي سيرن المارون نستعملو لهم ان كوريكتور روزي باش il neutralise la couleur marron. Donc, pour l'all over cover stick, فما l'abricot beige, اللي نجمو نستعملوه pour les cernes مستزرقين, ou فما le rosy beige, اللي نجمو نستعملوه pour corriger les cernes marron. فما le light beige et le honey, اللي هما deux couleurs naturelles, اللي نجمو تستعملوهم وقت اللي مثلا ما عندكمش beaucoup de cernes, vous n'avez pas des cernes très prononcées, juste pour donner un coup d'éclat, pour illuminer تحت العين. Pour corriger les cernes نتاعي اللي هما عاتين على المارون باش نستعمل الروزي بيج دونك نحط شويه تحت عيني هكايا وباش نخدمو بالبانسو نتاعي نتاع لا جام اسانسييل دونك جو في تابوتي لو برودوي دو مانيير ا لو فير اديري في تحت العين نتاعي باش ما عادش يظهر. Pour fixer le correcteur نتاعي باش ما يسيحش وما يدخلش dans les ridules, نستعمل la clarifying pressed powder de la gamme essentielle كيف كيف. إذا كان عندكم des imperfections أخرين, des cicatrices de boutons, ولا des imperfections, نجمو تستعملو le correcteur هذا avec le pinceau correcteur. Vous prélevez شوية من البرودوي ou تصلحو بيه les imperfections نتاعكم مثلا كيما هكايا donc تحطو le produit le pinceau et vous allez tapoter hakea de manière à corriger les imperfections mtaakom. Il y a un très beau tenage motestamlo qu'à fond de teint. Donc vous appliquez choya mel all over cover stick ou bad vous le travaillez bel pinceau à fond de teint mtaakom. هذا هو الأول أوفر كوفر ستيك. إذا كان تحبوا تشوفوا أن برودوي أن بارتيكولي نيزيتي با أنو لو ميتر أن كومنتار تحت الفيديو هذيا. ما تبقى لي كان نقولكم بسلامة.